hacer una pregunta capciosa. Ya sé que muchos de mis amigos son súper respetuosos con el medio ambiente, pero para los que no, ¿por qué si vos hacís fogata, por qué yo tengo que estar limpiando lo que dejáis? Chuche tu madre. ¿Ah? Mira cómo tienen en la playa calderinos, turistas, visitantes. ¡Achíllense! Ya me tienen chata. Si no quieren que me ponga combatiente, sosiéguense, por favor. Miren qué feo. Miren cómo es vaya la camioneta llena de cuestiones ya de basura. Mira.